Oke geng, hai, assalamualaikum. Hari ini berjumpa lagi di channel aku. Oke, untuk konten kali ini aku nak tunjuk sedikit ataupun aku nak share sedikit cara adjust rim alloy ya. So mungkin di luar sana ramai yang belum tahu cara adjust rim alloy ini. Untuk dari segi pemain pun ada juga sebenarnya yang masih belum tahu cara adjust rim nih. Oke, sekarang ini kita akan pasang jari berukuran 10 kali 184 dan menggunakan hub gold. Oke, hub gold ni dia berukuran lebih kurang macam Thor Yamaha LC ataupun Legenda ataupun 125 ya. Dia punya ukuran size depan nih. Tapi motor ni sebenarnya pasang untuk belakang ya, untuk sprocket, bukan untuk depan ya. Korang nampak? Ni. Oke. Ni hub untuk belakang ya. Untuk hub belakang. Cuma dia punya ukuran ni dia lebih kurang macam size standard 125 lah depan. Oke, jadi dia menggunakan jari berukuran ni 10 kali 184. 184 ni dia punya ukuran panjang lah. Panjang. Dan 10 ni berukuran dia punya lidi tu lah. Dia punya ketebalan dan ketipisan dia tu. Ni. Dia menggunakan jari color hitam dan screw ni gold. Oke. Untuk cara pemasangan jari itu aku tidak perlu tunjuk sebab dia perlukan masa yang panjang. Tapi sebelum ni aku pernah buat dan aku pernah tunjuk cara pasang jari dia ni lah. Cuma aku belum pernah tunjuk lagi cara adjust dia geng. Cara adjust dia, ni dia punya alat lah untuk kita adjust. Okay? Ni. Nanti kita akan pasang dan kita akan adjust dan kita akan tunjuk cara adjust dia macam mana. Oke geng, ini untuk spoke dah siap pasang lah semua. Sekarang ini kita akan tunjuk. Oke, kita buat video ini sebenarnya untuk yang nih cara adjust dia. Oke, untuk cara pemasangan jari ini sebenarnya aku udah pernah tunjuk. Cuma sekarang ini aku belum pernah tunjuk cara adjust dia geng. Sebab ramai di luar sana yang masih paham-paham lah ya, masih baru belajar untuk adjust rim nih. Sebab untuk adjust rim nih sebenarnya tidak semua orang boleh buat. Jadi yang tidak boleh buat tuh kita buatkan video nih lah biar kamu lebih paham dan lebih boleh tahu dan lebih boleh buat gitu. Oke, step pertama yang perlu korang buat. Oke, korang nampak betul-betul geng, ini kan semua udah siap pasang. Dia punya screw nih, screw emas nih, semua udah siap pasang. Sekarang step yang korang kena buat ialah pusing nih, pusing screw nih, bagi dia balance. Maksudnya bagi sama dia punya ukuran panjang nih, dia punya thread. Contoh yang ni korang nampak dia pendek kan, dia tinggal sikit dia punya thread. Ini dia masih banyak, kamu pusing bagi dia balance untuk yang ni dulu, ikut yang ni macam tu ni. Oke, Jun, ni jauh, ni kalau jauh kamu pusing dulu, bagi dia dekat lebih kurang macam ni. Bila dia sudah rata nanti senanglah kamu adjust. Oke, contoh macam ni aku tunjuk, bagi dia rata dulu. Sebab untuk di jari sama semua dia punya panjang, dia punya size sama panjang jadi thread dia ni pun samalah, jadi kena bagi dia rata dulu. Bila dia semua rata, ini semua sudah rata, contoh ini masih ada panjang aku belum tarik lagi, cuma ini kita mau tunjuk dulu. Bila semua ini sudah rata, kamu pusing, contohnya sudah rata, tapi jangan kamu pusing sampai kuat ya, sampai ketat habis, sampai dia keras, jangan. Bagi dia free sedikit macam ni untuk kita adjust nanti. Cari dia punya step terakhir macam itulah. Oke, ini untuk step pertama. Step pertama nih bagi dia rata macam inilah dia punya screw nih, bagi dia balance macam ni sama panjang, jadi nanti senang untuk kita tarik. Lepas tuh untuk step kedua, untuk ini cara aku dari segi pengalaman aku lah, mungkin cara orang lain berbeza, tergantung dari masing-masing lah. Oke, dari segi pengalaman tergantung. Cuma ini untuk cara aku, jadi ini cara yang aku tunjuk lah. Oke, untuk step kedua aku lebih fokus untuk yang ni tengah, sebab dia ada kiri dan kanan dan tengah. Untuk tengah ni sebenarnya untuk balance dia supaya alloy ni tidak lompat. Andai kata kamu nampak dia macam melompat, yang inilah kamu bagi dia rata, maksudnya bagi tengok, untuk kamu tengok. Contoh
Contoh macam nih, kurang nampak jelas ya. Oke, kurang nampak pergerakan alloy, dia ada rapat tuh, dia macam jarak dia tuh tiba-tiba jauh, kurang nampak. Aku bagi pusing, nah dia dekat tuh, yang dekat nih. Oke, ini untuk belah kanan, dia ada dua, ini untuk belah kiri, kanan dan kiri. Jadi bila belah kanan dia rapat, kadang-kadang yang ini dia tergantung, dia jauh. Ini rapat, tengok sini pun boleh kamu nampak, ini rapat, ini jauh. Jadi yang rapat ini kamu kena tarik dulu. Tarik bagian mana bang? Aha, bukan sembarang tarik ya. Tarik dia ada spoke yang sesuai yang kamu boleh tarik, bukan tarik sembarang ataupun pusing yang sembarang. Yang kamu perlu tarik yang inilah yang kamu nampak nih. Yang nampak nih rapat, rapat nih di sini. Jadi kamu tarik yang nih, antara nih 1, 2, 3, 4. Lebih fokus ambil yang ini 4. Jadi kamu nampak, tapi 4 nih tidak semestinya 4 nih kamu kena tarik. Dia ada bahagian. Contoh, dia rapat belah kanan, kamu tarik belah kanan lah, nih belah kanan nih. Tapi belah dalam. Ini ada luar dalam. Dalam nih untuk yang kita maksudkan nih lah. Bagian untuk bagi dia center supaya rim ini tidak lompat. Yang kamu tarik bagian dalam nih. Dalam nih untuk tarik yang nih, bagi tarik macam nih supaya dia tidak lompat. Tarik yang nih untuk belah kanan. Nih, kurang nampak. Ini permukaan luar. Ini permukaan dalam. Tapi dua-dua belah kanan. Belah kiri ini lain juga. Ini belah kanan. Jadi maksudnya tarik yang nih. Contoh yang tadi bagian sini, kamu tarik yang nih. Tarik yang nih. Bagian dalam nih. Jadi yang ini boleh tarik macam nih supaya dia tidak lompat, tidak rapat bagian ini. Oke, begitu juga dengan nih belah kiri. Bila dia rapat belah kiri ini, kamu tarik yang nih belah dalam juga, tapi belah kiri. Cuma dia bagian yang dalam, spoke dalam. So dia ada luar dalam kan? Ini luar, nih dalam. Tarik yang belah dalam ini lah. Oke, ini untuk dalam nih di arah sini. Andai kata di sini rapat, inilah yang kamu perlu tarik macam ini. Boleh paham ya? Dan untuk yang nih, untuk balancing belah kiri kanan nih, kiri kanan nih untuk bagi dia marking lah, yang mana bila alloy ini ada gerak kiri kanan macam ni. Andai kata dia bergerak macam ni, secara otomatis dia akan rapat dengan ni balancing ya. Balancingnya ni, dia akan rapat belah kanan. Bila kamu pusing macam ni, macam contoh kamu pusing macam ni, dia ada rapat. Oh, tidak nampak jelas. Oke, kita nampak dari sini. Kurang nampak ya. Ini contoh lah. Ini contoh bila ini sudah lurus. Step pertama kan yang ini tadi, dia sudah lurus. Bila dia sudah lurus, kamu terus pindah bagian ini lagi. Fokus dengan yang ini belah kanan. Terpulanglah, belah kiri pun boleh, belah kanan pun boleh. Kalau untuk yang dapro tuh dia macam-macam cara lah. Ya, yang penting dia sudah lurus. Oke. Contoh yang ini Oke, kurang nampak bila aku pusing slow-slow. Dia ada permukaan rapat. Tuh, dia rapat. Rapat nih, rapat dengan yang ini. Yang kamu perlu tarik bagian ini, geng. Bagian ini. Contoh dia rapat ke sana rapat ke kanan. Yang kamu kena tarik spoke belah kiri nih. Jadi alloy ini akan bergerak ke sini. Jadi kena tarik yang bagian ini, bagian luar nih. Oke, bagian luar. Bukan bagian dalam, bagian luar. Oke, bagian luar nih. Bagian luar nih sebenarnya untuk tarik rim nih ke sini. Oke. Berbeza dengan yang ini. Yang ini bila dia rapat yang ini, bila rapat belah kanan nih, kamu tarik bagian dalam tapi belah kanan juga. Macam nih, contoh ini belah kanan kan. Kamu tarik bagian dalam. Tapi kalau yang ini rapat pula, yang kamu kena tarik bagian nih, belah kiri. Tapi bagian luar. Contoh ini belah kiri tapi bagian luar, tarik yang ini. Nih, pusing ya nih. Tapi bila kamu pusing jangan terlalu banyak sikit-sikit, slow-slow. Ambil macam 3 pusingan, sudah. Lepas tu sebelah lagi, tarik. Sudah. Lepas tu pusing slow-slow sampailah yang ni. Bila kamu sudah pusing, contoh bila sudah rapat, contohlah rapat kan. Bila kamu sudah tarik, secara otomatis dia akan tertarik ke sana. Dia akan jarak lah nih. Dia akan jauh jarak dia nih. Yang rapat tadi itu dia akan jauh. Bagi dia balance, bagi dia rata. Lepas tu bila dia jauh macam ni, kamu bagi dia dekat lagi sedikit. Sampailah dia lurus. Begitu juga dengan ini sebelah kiri. Tergantung dari kamu lah yang mana kamu rasa selesa. Boleh belah kiri dulu, boleh belah kanan dulu. Kalau untuk yang dapro tuh macam-macam cara. Kadang sekali 2 diambil adjust, sekali 2. Kadang sekali 3 ambil slow-slow. Sebab orang sudah tahu. Itu udah punya teknik dan cara lah. Oke, aku harap kamu boleh paham lah cara dia nih. Sekarang ini aku adjust dulu sebab kona pun nak cepat. Oke. Aku harap kamu boleh paham lah apa yang aku tunjuk nih. Sebenarnya
mungkin cara aku sampaikan ini agak keliru dan agak susah sedikit lah kamu paham. Tapi insya Allah bila kamu betul-betul paham video aku nih, kamu boleh buat. Sebab benda macam ni korang kena cuba. Bila kamu tak cuba, tak akan boleh pandai ataupun tak akan boleh kamu buat lah. Jadi kena cuba semua. Oke, ini aku adjust dulu, geng.